Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Tuzan caan hna zongah Pathian bia chim ve dingin hika hmun ah caan a ka petu caan a ka petu kan pastor te cung zongah kai lawm. Atu ka hmun i rak chuakmi nan zate cung zongah kai lawm. Khrihfabu ka van in ngai taktak hna. A hlei in atu bantukin Pathian bia van i hrawm le nanmah he thlacam ṭi le Pathian thangṭhat ṭi hi a ngaih bak hin ka ngai. A caan ah khin zan khi van i hngilh khawh lo caan te khi um tawn. Atu i zanlei nazi pasarih hi cu kan Denmark ah khin cun paruk le cheu khi cu vei hrawng khi si ka hrawng hrang khi te khi hrawng khi si la caan ah cun kai ṭhang tawn le live hi ka rak ṭhu tawn le vei tiang hrawng hi cu ka rak zoh ve ko. Zinglei pahnih pathum tiang hna hi cu mu ka rak ṭhu la caan ah cun ka rak in zoh ve tawn hna. A hlei in ni thum ni zan hi kai hla kan hruaitu thinlung dihlak in Bawipa thangṭhatnak an hruaitu kan nu le hrimhrim hi cu ka van in ngai tuk tawn hna i tuzan caan ah tu bantukin Pathian bia chimnak caan ṭha Bawipa nih an kan hrawmh i Pathian bia ngai kho dingin hi hmun ah an kan hruai caah kan Pathian min thangṭhat in um rih ko seh. Bia ka van in hal ta hna lai i Khrihfabu kan mutu kan tlangtar zei hla si? Thangpin. Amen kai lawm. A Bible cang. Thangpin. Nga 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 cu nga lo cu. Nga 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 kha nga bak lo. Kan senior kai wa tha men lai. Kha Mathai 25 cang 30 le cang hnih te kha cang cang 20 le cang thum cang 20 le cang thum kha kan zate van dir tuah hna usih law kan kan van rel ta hna la. Cang 20 le cang thum Bible ca van rel van kau hna siu. Dal 20 le dal nga cang 20 le cang thum. A bawipa nih cun sal ṭha, sal zumh awk tlak, tangka tlawmte lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zate kan ṭhu hna lai. Khakha cu kan zaten bai hat khawh kan zuam hna lai i tuzan ai pummi cu biathli kan chim hna lai mu. Biathli kan chim hna lai. Hmai zarh zarh pani kan jubilee ni ah mi hi zoh lo in kan rel hna lai kan zaten zarh nih caan kan nei kan rak i bai hat hna lai mu. Ra lo mi cu na chim hna lai lo. Kha sine se tuzan caan ah hihi ka tlang kai tar ti si ahcun kan jubilee zong kan van nei kum 20 le kum nga kan tling cang lai. Cucaah cun kum 20 le kum nga kan van tlin kan luh cuahmah ah hin zumhtlak sal ṭha timi hi hika hin a phunphun in zumhtlak sal ṭha timi bia hi a kenkip in van lak awk a um ko. Chim ahcun tampi in vang kau deuh si ahcun kau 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 thluahmah in chim awk ding tampi a um na tein hi lakah hin phunthum tein ka van chim te lai i cute cu tuzan ah Pathian bia kan i hrawmmi a si te lai. A dih tiang a tlang ka kawm khawh lo zong si le a ra lai mi hmai zarh zong ah khan thawngṭha kan chimtu nih an van kawm thluahmah te la le kha khan kai hrawm te ko lai. I AD 96 155 karlak hrawng ah hin zultu hna kong zultu hna in a van changtu hna kan ti ko lai cu ti an hnu zultu hna kong van chim si ahcun Khrihfa Khrihfa mi hna kan pa le pathum kan nei hna i cu pathum lakah pakhat a simi cu Polycarp timi hi a si. I hi pa hi atu biathlam ah hin kan van hmuhmi Smurna timi Khrihfabu Jesuh Khrih nih biathlam ah ca a kuatmi hna Smurna timi Khrihfabu makhakha Smurna timi khua ah khan a ummi a si. I Polycarp timi hi atu ka van chim bantuk khan AD 69 in 155 karlak hrawnghrang ah a rak cawlcangmi a si. I kan kal hna i ti nuam taktak in khaka hmun ah khan khua khi kan cawlcang hna le kan ṭhu dir hna i an nehnang hi tampi hmuh awk a um ti lo. Smurna khua hi zeica ti si ahcun zeitluk in dah Smurna khua hi Pathian nih thlaw a chuah ti si ahcun atu ahcun Turkey ram ah khin a ngan bik khualipi pathumnak ah a tla cang. Minung an tam tuk, 4 point something million an um i ka van i chinchiah ti lo te ti million pali leng hei ti ko usih. Makhakha khua a sami an si i An biakinn pawl kha hlan i khuaṭhing pawl kha tampi hmuh awk a um ti lo hi lio chan i an khua pawl hi. A ruang cu khuathar an van tlak tikah khan lei nih a cimh hna. Khata khan a van cim a van cimh hnawh hna tikah khan kha cungah khan inn van thar chuah la kan zoh la kha lio i an cawlcangh dan zeitin thla an ṭhut zeitin dah khua an sak kan zoh la ti si ah khan cun a cung i khua kha tam tuk kha hrawh ding kha si cang. Kha caah khan a zeiti si poah an ti a langmi zeimawzat te kha makha kha cu zoh awk a ummi khua ah khin a cang. I hi pa kong hi tawi tein van chim ta ning law zeitindah a si ti si ahcun anih hi zultu Johan Jesuh Khrih a zultu Johan atu i biathlam a ṭialtu pa Johan hi mahi i a siangngakchia silo silo a zultu kan ti ko lai cu ti amah he naihniam tein a um kalmi pa a si ti kha a tuanbia kan rel tikah hin kan hmuhmi a si. I cucaah cun hi pa hi upat awk a tlak zumh awk a tlak tuk zumh awk a tlak a biakmi Pathian Pathian a biakmi Pathian a zulhmi Jesuh Khrih caah zumh awk a tlak tuk. Macun kha kal hrawnghrang i a ummi nih khan an upat tukmi pa a si a dingfel zumh awk a tlak khat a si caah hin Rom pawl nih hin an lem lengmang ti si. An lem lengmang i cu an lemmi cu amah nih hin Rom ral kanmah lei i an a ṭan a si si ah hin cun amah a zultu pawl minung hi tampi kanmah lei ah hin an i let la tampi rian kan ṭuan kho la hi khua hin tiah Rom pawl nih khan an rak ruahmi a si. Asina belte anmah lei zumhnak khan an hruai lengmang i an hruai kho lo. A donghnak an tlerh khonh lengmang an tlerh khonh lengmang i a donghnak ah a timi hna cu an timi cu vailam ah kan in tah la le mei mei in kan in khangh la an ti. An ti i a timi cu zeitindah a ti hna hlawt na hlawt lo ahcun kan kan in thah la ti a si. A timi hna cu kum 80 le kum riat chung a rian ka ṭuan piak i a rian ka ṭuan mi piakmi pa hi nih hin voikhat te hmanh hi a ka deuh bal lo ti. Voikhat te hmanh hi a ka deuh bal lo. Cucaah cun ka hlawt la lo ti. Zeitindah ka hlawt khawh lai? A ka khamhtu ka siangpahrang cu ti. Kum 80 le kum chung han voikhat te rian ka ṭuan zong a ka deuh bal lo ti le mei nan khangh an ṭem tungin sorry vailam tah si lo maw an ṭem an ṭem i mei in an khangh le khuaruahhar simi cu a sam zong hi a kang lo ti si. A sam kong cu chim lo a rim a angki zong hi mei rim a nam lo ti si mei khurim a nam lo ti si. Mei khurim zong a nam lo i an khuaruahhar tuk zeidah a cang hnga an ti amah tu cu a donghnak ah khan mei in an khangh zongah a kangh lo caah khan fei in thilak in hmun tampi an chunh le cuticun a thi ti kha a tuanbia kan rel tikah hin kan hmuhmi a si. Le cucaah cun zumhtlak sal ṭha tiah kan van ti tikah hin tu chun nihin ni i a hlei cu a dang khi cu mi um va um rih hna seh kan nih hi zumhtlak sal ṭha timi tlangtar in Khrihfabu hi kum 25 chung kan van lut a si ko. Kan hawi zultu hmasa hna nih cun nunnak pek tiang in Bawipa zumhnak ah kar an rak hlang ko. Hallelujah. Zeitluk ṭih zong a ka deuh ṭung lo. Zeitindah ka hlawt khawh lai tiah a ti cu. Nang le kei kan dirhmun hi van tuak hmanh usih law Bawipa ca i zumh awk kan tlakmi khi keimah thawk in bia a ka halter ngai. A ka halter ngaimi cu zeithil a si ti si ahcun ruahchannak he zumh awk kan tlak. Vanram thih hnu vanram, thih hnu pinlei vanram, Jesuh Khrih sin i um cu Jesuh Khrih sin i um amah he zungzal in lenṭi, amah he umṭi cu kan i ruahchan bak ding a si. Zeicahtiah Khrihfa hna kan zumhnak a hrampi zong a si fawn. Thi i thawhṭhannak kan zumhnak te ah khan dawh Khrihfa kan sinak cu hawi dang biaknak he kan i dannak te a si cu. Hallelujah. Zungzal nunnak te ah khan dawh kan i dannak te nunnak ah caan tampi cu Pathian sin i zumh awk ka tlaknak ah khin khatlei ahcun thlacam ka fel deuhnak ah khin dinfelnak in lungput ṭha deuh i ka van i zuamnak le kar ka hlannak ah khin a hlei in Pathian sin han ruahchannak ngei in kar hlan ka hmang tawn. Cucu zei hle si ti si ahcun ka rianṭuannak ah ka hlawhtlinnak ka fanu ka fapa an si an kainak an hlawhtlinnak hnga khatlei ka chim duh cun hlawhtlinnak ah khin Bawipa rian ah khin zumh awk tlak sinak nun te hna khi ai zuammi khi ka lo. Kai zoh kai zoh tawn ah thil pakhat ka duh tikah khin thil pakhat ka duh tikah khin ka tuah laimi ah khin dawh keimah le keimah nun hi ka van i bih le ah hihi ka tuah a si ahcun Bawipa ka cungah ai lawm la lo le si ka lo maw khi khi ṭih menmen te hna khin siloin i ruahchanmi vawlei thilri le sining ah i ruahchanmi siloin van ruahchannak in kar an rak hlan ti kha tuzing tuzan caan ah hin a pakhatnak ah van van in hrawmh hna ka duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Van lei ruahchannak he zumh awk tlak sinak nun in kar an rak hlan i Bawipa kha an rak i tlaih tikah khan zeidah a cang ti si ahcun nihin ni tiang Khrihfa tuanbia zumh awk tlak sinak zumh tlak sinak nun in kar a hlangmi nihin ni tiang ah kan lungre a theih lio caan ah kan zumhnak tha a van der zuangmang ah kan lung ah khin ah hi cu a si kho ti lo kan ti let kan van i timh ruangmang ah khin dakaw nihin ni tiang khai kum thong hnih hnu pin lei tiang ah thazaang nganpi a kan petu a cang cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cucu zeidah ka chim duh si ahcun nihin ni hin kum 20 le kum nga kan tlin zuah hin zumhtlak sal ṭha in nun kar kan hlan hi a biapi tuk cang ti hi a thar in kan nunnak ah thazaang van la hna siu ti ka duh. Zumhtlak timi biafang hi zeidah a si ti si ahcun dawtnak asiloah a ti zumh awk tlak sinak ah a fekmi tiah Webster Dictionary nih khin a fianter. I van fiang deuh in mati hin van chim ahcun zumh awk tlak sinak cu ti lungthin chungin aa thok i a tawhfung cu dawtnak ah thukpi in a hram bunh kha a si ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mi pakhatkhat asiloah thil pakhatkhat cungah zumh awk tlak si awk ahcun mah duhnak le lawmhnak kha hlawt a si ti. Mah duhnak le nuamhnak kan hlawt khawh lo ahcun zumh awk tlak sinak nun ah a kan hruai kho lo. Cucaah cun zumh awk tlak sinak nun timi cu a tampi a cungah dictionary nih a hei hrilhfiah hmanhsehlaw nihin ah nangmah zumh awk tlak si awk caah mah duhnak le nuamhnak hlawt ah khan zumh awk tlak mi ka si ti kha nunnak in kan i fiang ko la timi kha van chim ka duh. Cucu zumh awk tlak mi sinak cu zeihme a si? A zeiti zawn te ah khin a peknak lei ah maw, a thlacamnak ah maw kan ti men lai cu aw, a tuahsernak ah maw, din ei lonak ah maw, a phunphun a um men lai. Asina belte kha vialte kha a min van char ahcun a tam tuk lai caah khan ai fiang komi cu kan duh cukmak mi, kan i nuamh cukmak mi thil ma cucu kan hlawt mi kha zumh awk tlak sinak nun ah ka a hrampi a si, a murupi a si ti kha hi kan van chim ka duhmi a si. Zei ruangah thla zumh awk tlakmi sinak nun cu a herh tiah kan i hal men lai. Zumh awk tlak si nun hi Pathian he kan i pehtlaihnak lawng a si lo. Zumh awk tlakmi sinak nun hi a pakhatnak ah Pathian he kan i pehtlaihnak a si i a pahnihnak ah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a biapi tukmi a si. Keimah bantuk nan si ve la tiah ka zumhmi cu mi a bia kha eh nemmam za bak seh ti khi kan hmang ngai cu za bak seh timi pin lai i aw ai khar cangmi lung van i on cu a har tuk cu a fawi ti lo. Cucaah cun mi pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak in zumh awk tlak si nun zong hi a biapi tuk hringhran. Zohhmanh u law zumh awk tlak sinak nih zeidah zei ruangah dah a biapi ti cun atu ka chimmi kha Zumh awk tlak sinak nun nih hin Pathian kan zumhnak a ṭhawnter, a fehter. Hallelujah. Khakha lo khan Pathian he kan i pehtlaihnak ah a ṭhawng kho lo. Cucun minung pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong a fehter. Mi pakhat na zumh cang ahcun kha na zumhmi pa sinah khan na thinlung dihlak na bungh khawh. A chimmi vialte na zumh lai, na cohlan lai. Cucu cu zumh awk tlak sinak nun in a chuakmi si. Zumh awk tlaknak zeithlah a chuahter cun daihnak a kan pek. Kan hna a ngam. Bawipa nih sunparnak co seh. Mi pakhat cungah hi pa cu zumh a tlak kan ti cun kha pa kha mi zong nih kan kawmh duh le a cungah khan a kan timi khi mu kanmah cun titsa kan ti ruah dah ka ti a ruah awk ka thei lo mu ma cu zong cu kan nei ma cu kho ma kha vialte kha pakhat le pakhat i upatnak hei ti vialte kha zumh awk tlak sinak nun in a chuakmi lawngte zumhtlak kan sinak nun in a chuakmi lawngte a si. Cu ruangah cun Pathian he kan i pehtlaihnak lawng si loin minung le minung kan i pehtlaihnak zong hin kan herh bikmi a si ti kha hika hin van chim ṭhan ka duhmi a si. A si nih a si ahcun Pathian nih hin zumhtlakmi lungput cu a duh tuk a tuah kan van chim kha a hrampi cu zumhtlakmi sinak ti a si i cu zumhtlakmi sinak cu zei in dah a chuah ti cun hi chung hin zeitindah kum 20 le kum nga kar a hlang cangmi kan Khrihfabu nih hin nang le kei nih hin zeitindah kan i nunpi ve lai ti si ahcun a pakhatnak ah Pathian Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah zumh awk kan tlak lai. Hallelujah. Pathian Khrihfabu, Pathian Khrih i a Khrihfabu cu zei si ti cun CE kan CEBC kan Khrihfabu pi hi a si ko. Cucaah cun Khrihfabu pi kan pehtlaihnak ah hin zumh awk tlakmi si hna usih ti hi a pakhatnak ah van chim ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kolosa 3:23 ah cun zeitindah a ti ti si ahcun zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngeih in nan lung dihlak in ṭuan u. Ruahhar a simi cu kan nu hawi kanmah he ai pehtlai deuhmi nu hawi pa hawi Mino hawi khah ti ko si kan hawi kan silole kanmah chungkhat asilole kanmah chungin van tuak hmanh u khan hna ni upa rian kan van ṭuan tikah hin a ṭha la lo anih cu ka chungkhat a si a ṭha la lo anih cu kan innpa a si a ṭha la lo anih cu kan khua a si khuakhat hna an si cu mu khuakhat sinak te hna hin Khrihfabu he pehtlaih kan tim cu si ka lo mu cu a ngaingai tak te cun kha vialte kha chunglei in a rami a si lo hi ka lei in a ṭha la lo tinak in a rak rami a si co ko seh Pathian nih a Khrihfabu hi a ti. Jesuh Khrih nih Khrihfabu hi zeitindah a ti ti cun Efesa nih a timi cu a thisen in a ṭawl a ṭawl i soi awk um lo tein thianghlim tein a thisen in a ṭawl i pa sinah a pekchanhmi a si. Cucaah cun CEBC hi a ngaingai te cun nangmah ta, keimah ta, pastor ta, kan zate Khrihfabu chung i a ummi Khrih ah ai pehtlaimi kan zate ta a si. Aho ta hlei khi a si lo. Kan lu bik cu Jesuh Khrih si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrih tu kan hei pehtlaihnak a si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Kolosa nih an kan timi cu minung caah ka ṭuan ti si loin a ti. Bawipa caah ka ṭuan timi lungput he hi Khrih i a Khrihfabu hi na pehtlaih la ti an kan ti. Tuzan caan ah a biapi tukmi cu cu lungput he Khrih Hallelujah Bawipa caah ka ṭuan. Bawipa nih a rian ṭuan dingin kan hawipa pakhat a timi cu kei cu hawi bantukin ki ṭhatum ka thiam lo ti. Hawi bantukin hlasak ka thiam lo. Hawi bantukin holh zong Denmark holh zong ka thiam lo. Hawi bantukin zei dangdang ka thiammi um lo le Khrihfabu ah hin ka zoh lengmang le ka thiam khawh bik le ka ti khawh bik cu hnawmchar le zumput ṭawl hi a si ti. Tuak manu cu bantuk lungput cu minung caah ka ṭuan ti siseh law ai ngam men hnga lo. Ai fian tukmi cu Pathian Khrihfabu ka pehtlaih ti kha ai fiang tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hnawmchar zun in ṭawl. Cucu cu amah bak nih hin hite hi nanmah caah si lo Bawipa caah ka tuah khawhmi te a si. Ka lak ti a ti le amah nih an kan lak piak. Tuak hmanh u. Cu bantuk lungput he pehtlaihnak hi Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Cucaah cun zeitindah kan van pehtlaih lai? Kan pehtlaih tikah hin a dingfelnak tein cheuhra cheukhat kan peknak hna hin dawh dingfel tein kan pehtlaih lai cu hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha atu zan bantuk ni thum zan i pumh te hna hi a si. A minung ruah ah khin a si lo. Bawipa nih a bia a fanu hmang in a kan cawnpiak cang lai. Bawipa nih a bia a fapa hmang in a kan thlah cang a thlah cang lai. Cucaah cun zumhtlak tein Pathian bia hi ka ngaih a herh. Atu zan bantuk i pumh hna hi a si. Khrihfabu i pumh hna hi a si. Atu le bang cu Jubilee a van si ciammam na rian hi phone chawnh hi kan in chawnh thluahmah hna. Keimah zong tu hi kan mino pawl zong ca ka van in kuat thluahmah hna. Keimah ca na ka tuahpiak kha si lo. Khrihfabu ca na tuahpiak kha si lo. Kan pastor te ca kan tuahpiak kha si lo. Rianṭuantu upa ka ca kan tuahpiakmi kha si lo. Khati i kanmah te lungtho thanuam tein kha tlang rianṭuan ti van auh te hna ah biakinn ṭhutdan ser rawl chuan rian a phunphun kan van i khinhmi te hna hi a ngaingai te ti si ahcun Cathiang nih zeitindah an kan ti ti cun Bawipa caah ka ṭuan timi lungput he na lungthin dihlak in na ṭuan lai ti. Cu tikah cun pei Bawipa thluachuah timi cu zumhtlak sinak lawng in a za lo cu. Zumhtlakmi sinak hnulei a zultu thluachuah tampi a um cu. Thluachuah kan duh ruangah khan kan ṭuan a si lo le Bawipa kan cung ai lawmh ca tu ah khan na cung ka cungah kan i ven khawh lo, kan i kham khawh lo chungin Bawipa nih an kan kham le an rak kan ven le mi nih an kan hmuhnak ah thlaw a chuakmi tiah mi nih an kan thangṭhatnak hi a si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah zeidah chim ka duh ti si ahcun kan chungkhar ah hin zumh awk a tlakmi si hna usih ti hi a si. Chungkhar kan i pehtlaihnak ah zumh awk a tlakmi si hna usih. Eli fapa le hna cu santlai lo tiah an ti hna. Eli fapa le hna cu santlai lo tiah a ti hna. Tuak hmanh u. Santlai lo, zumh awk tlak lo tiah Cathiang nih a ti hna. Eli tlang Eli cu tlangbawi bak a si. Sinatein kha van tuak hmanh u, a fale cu santlai lo, zumh awk tlak lo. Tuak hmanh u, hi biafang te hi ka lak tikah hin ka thinlung ah a ka khenh ngaimi cu amah Eli tlangbawi kan ti tikah hin pastor lawng hi ma kan cuan lai ci u. Cathiang ah cun kan zatein Pathian tlang Pathian tlangbawi nan si an kan ti cu. Cu ruangah cun pei Baptist kan zumhnak ah hin zei ruang hla nu pastor kan ṭuan nan thei maw? Baptist kan zumhnak ah timi cu kan zate hin Pathian tlangbawi kan si ti si. Cucaah cun Pathian tlangbawi cu Bawipa hmai ah rai a thawi. Hallelujah. Zeitindah kan zumhnak kan ti ṭhan ti si ahcun kan tlaihtleng ah hin cun pei nan hmai hna ka dir la thawng ṭhan hai ka in chim lengmang ve ko hna cu. Cucaah cun tlangbawi timi ah hin kanmah lawng hi kan cuan hlah u. Tlangbawi timi ah hin kan za tein kan i tal dih. Cucaah cun tlangbawi nang na fa hi teh santlai lo zumh awk tlak lo timi hna si ve sual maw? Cucu nunnak ah a thar in kan i ruah ngaingai a herh cu. Eli tlangbawi pa cu a fale cawnpiak ding tluk in a cawnpiak hna lo. Chungkhur khar ah pa hi zeitluk in dah nan biapit timi hi research kong van chim ka duh ve ngai na tein caan a um ti lo caah Bawipa nih caan an kan on cun ka chim ve te la. Europe ram Switzerland nih khin ram pumpi huap in Khrihfa hna he anmah ram lawng si lo mu hi vawlei cung Khrihfa innchungkhur khar timi huap pi khin anmah Switzerland Lutheran Church pimi hna fale percentage cu zat cu biakinn an phan i ti si. Pa le nih ṭha tein Pathian bia a cawnpiak hna i fale biakinn a phakpi peng tu a phakpi peng a si si ahcun kha a fale kha zakhat ah kai palh lo a si ahcun 55 ti si ko rua dah ka ti maw 65 ti deuh a si kha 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 biakinn an pha ti si tuak hmanh u mu nu le kha a niam ngai nu cu kai chinchiah ti lo a niam ngai te nu lawng nih biakinn a phakpi mi hna cu a percentage in research an tuah a niam ngai te cucaah cun a fiang ko mi cu chungkhur khar ah hin zeitluk in dah i pehtlaihnak hin pa le nan biapit ti khi a si Biakam Hlun kan van rel tikah tampi chim awk a ummi cu lakah pahnih te van chim hmanh usih. Ka chim tawn ṭheo Isak a nunnak ah zeitindah a ti? Ka sal Abraham ka caah zumh a tlak nawl ngai tein ka nawlbia a ngeih hna caah hin Isak nangmah cu thluachuahnak kan pek tiah a ti le a nun chungah hin a ram cu kum ah cun a thlaici nih let zakhat bakin a vui ti si cu. Tuak man pa le hna chungkhar ah Bawipa bia na kan hruai nak zumh awk nan tlak maw? Bawipa nih an kan kawitermi chungkhar nupi fate cungah hin zumh awk na tlak maw? Cu rual rual cun nu le hna kan ni te zumh awk kan tlak maw? A chawva holong te kha a biapi le a chawva ken kawi kha ka chim duhmi a si lo ee. A biakinn rat le khi a zei dangdang kha ka chim duhmi a si lo. Ka chim duhmi cu zumh awk kan tlaknak hi Pathian bia in cawnpiak ding tluk in innchungkhur khar hi kan cawnpiak maw? Kan hruai maw? Nu te kan nih nu hi te fale he ai chang bikmi kan si le. Cucun pakhat te ka van chim rih hmanh lai. Solomon kong ah a timi cu Solomon a ti na pa na ka sal David ruang Jerusalem hi Judah miphun timi Benjamin khi Jerusalem hi cu kan pek lai na tein nangmah nih ka nawl na ngaih lo ruangah Israel pi cu ṭhen hnih ah ka ṭhen lai ti a ti. Cu ruangah cun Solomon nih Pathian nawl a ngaih lo ruangah Israel ai ṭhen. Nihin ah nichuah nitlak Israel tiah Bible chung i kan rel lengmang mi khi Solomon nawl, nawl a ngaih lo ruangah a si. Zumh awk Bawipa cungah a tlak lo ruangah a si. Kha tuak hmanh u mu. Cucaah cun innchungkhur khar ah a biapi tukmi cu nu lawng a za lo, pa lawng a za lo, kan pahnih tein Bawipa nih a kan pekmi chungkhur khar ah pakhat le pakhat kar ah zumh awk kan tlak a herh. Cu nun ah cun kum 20 le kum nga kar a hlang cangmi kan nunnak ah hin ngakchia thluak lei ah paraku pawl nih an timi cu an kan cawnpiak lio ah an kan chimhmi cu tihin an kan chimh. Zakhat ah 70 hi fale nih khin zakhat ah 70 in 80 hi fale nih hin nu le zia an keng ti si. Le kai thawh ve mi cu ka fale chim an ngaih paoh ah ka zia nan keng ka ti. Chim an ngaih lo paoh na pa na lo ka ti. Ka duh lo ning an um pa na pa zia na keng ka ti la. A pa i a thin hang tuk la. Cawnpiaknak kan van kai taktak le nem man bia cu zakhanu he hin nei niam ten kan um peng tikah khan kan thinlung kha kan rawnh hna ti si le. Cucaah cun fale kha atu cu anu zia lo ti khi si cang hnga mu duh lo ngai bu zong a si ko rua lai. Cucaah cun kan fale chungkhur khar neih niam bik minung cu ahote dah an si ti si ahcun nu le pa he a ummi a si ko. Bawipa hmai ah zumh awk kan tlak ahcun kan fale zong hi zumh tlakmi nunnak in kar an hlang lai an ṭhang lai tinak a si. Bawipa hmai ah zeitindah zumh awk kan tlak lai? Bible relnak in chungkhur khar ah zumh awk kan tlak lai. Hallelujah. Thlacamnak in zumh awk kan tlak lai. Kan biachim kan holh rel kan cawlcangh in kan lu cu Bawipa nih a lawmhmi a si ti kha van chim ka duh i a donghnak ah zei ah zeitindah zumh awk kan tlak lai ti si ahcun kanmah le kanmah Pathian he kan i pehtlaihnak ah zumh awk kan tlak lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian he zumh pakhat i pehtlaihnak a dang kha cu van um rih seh. A biapi bikmi a muru cu Pathian he kan i pehtlaihnak ah zumh tlak sal ṭha si kan herh. Cucu cu a muru si ko. Galati 5:16 nih cun ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai selaw nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Hallelujah. Minung sinak duhnak zulh lo cu a hei har ning hi khuaruahhar pei a si cu. Kan nih Denmark Norway lei khi Denmark Norway lei khi cu khi Europe ram cu hei ti ko a hlei in Denmark Norway ma cu khawh cun Sweden Germany khi Holland hei ti pawl pawl khi Netherlands te pawl khi khi vialte khi kan si dih hna i kan nih lei cu fale khi an kan vei ngai cu kan cozah pawl cu kan minung cu kan fa tuk ko hei ti bakhan an kan ṭhuam le kan fale biapi tuk ah an chiah hna le kan nih le kan kut hi a zaang tuk ciammam le bia kan chim ah hin kan vuak la ti ahcun kan rak beng cang kan vuak la ti cun kan rak beng cang hna tuak hmanh u kan rak beng cang hna le kan taksinak nih an rak kan lem tuk cang thil ṭhalo tuah kha an kan lem tuk cang a ṭha lo hi ti kha an kan cawnpiak zong a ngah ti ka fa an van ti an zun an van thlen hna zun zun an van bawmh hna kan nih lei cu kum khat an si khin mu cu chia an si cu mu hi ka hrawnghrang hna a van san mi kha an hmuh aw ka hrawnghrang hna kha an van vai le ka nu nih a ka vuak an ti ahcun a zan lei kan va kal ahcun hiti beng zong khan duh lo hiti cum zong kha duh hna hlah kaw kha cozah he piatana kan chuak kan fale an kan lak piak mi an tlawm ti lo cu kha fale he kan i pehtlaihnak kha kha ka chim duhmi cu zeitluk in dah kan kut a rang zeitluk in dah kan thinlung kha a rang cucaah cun kan mihring sinak kha a ran tuk caah khan cathiang nih an kan cawnpiakmi cu kha thlarau nih um hnawhmi ka fale nan si cang cucaah cun nan nunning le nan sining ah hin thiang thlarau nih in hruai hna seh Thiang Thlarau nih an hruai ning hna khan nung u ti si. Cucaah cun zumh awk tlakmi sinak hi van chim luai ma cun a har tuk lai na tein ka van ka van fun khawhmi ahcun hihi ah hin kai fu Thiang Thlarau nih an kan hruai cun a si kho ka ti. Hallelujah. Bawipa thlarau nunnak ah hmunhma kan pek peng ko i Bawipa he kan i pehtlaih peng ko ahcun a kan mah ah khan a si lo. Filipi dal hnih caang ruk caang hlei rianṭuantu kan nei ti caang hlei thumnak ah cun Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cun nan chungah rian a ṭuan zungzal. A ṭuan ti lawng si lo, a ṭuan ti lawng si lo, a ṭuan zungzal, a rak ṭuan si lo, a ṭuan si lo, a ṭuan zungzal. Zungzal cu vawlei kan nun chung a si. Filipi dal hnih caang hlei thumnak ah. Cucaah cun kanmah khan si lo chunglei ah rian ṭuan piaktu kan nei. Cu nunnak nih an kan bawmh tikah hin kanmah kanmah ah khan si loin Bawipa lila nih khan an kan bawmh lai le zumhtlakmi si nun ah Bawipa nih an kan hruai ko lai. Zumhtlak mi a si. Zei ruangah thla thlarau laksawng ah a chiah ti si ahcun kan chung i rian a ṭuantu pa nih an kan bawmh ruangah khan a si. Sorry, thlarau theitlai ah a chiahmi a si i zei ruangah dah thlarau theitlai ah a chiah ti si ahcun chunglei nun in a kan bawmtu, a kan hruaitu, a tlaitu kha a um caah khan thlarau theitlai ah a chiahmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zultu hna zeitluk in dah zumh awk an tlak. Zultu hmasa hna pawl kha zumh rak tlak hna hlah seh law cu zumhtlak sal ṭhan kar rak hlang hna hlah seh law cu vulei cungah Khrihfa an zulhmi pa cungah khan zumh awk an rak tlak caah a si. Van zoh hmanh u, Mathai cu zeitindah a thih ti si ahcun Mathai cu Ethiopia ram ah khin nam saupi in thilak in an rak chunh a thi. Khah mu, a pahnihnak zultu hna thihnak kong a tawinak in ka chim lai. A pahnihnak Marka cu zeitindah a thih ti si ahcun Alexandria nih Egypt ram ah khin rangleng bak in a ṭem le hiti bak hin rangleng bak in a ṭem le a chung nawh he lawng vun kok lak bak in tuak manu a tlikter le dawh a thih cu Jesuh Khrih zultu an si ne lo mi maw zei ruang ah cu tluk cun an tuar hnga men nang le kei cu tlawmpal te a vei zongah a tlamtlin lo zongah tu hna nunnak ah hin zumh awk tlakmi sinak le a ṭhangmi le a lianmi le techin fa par tiang i ka neh ṭha kan zulhnak ah cun tuar a kan sanh ve ko ti kha Cathiang nih le a zultu hna nunnak ah an kan cawnpiakmi a si. Pathumnak ah Luke cu Greek ram ah khin hri in an rak thlai, thilak in hri in a hngawng an rak thlai ti si. Johan cu atu biathlam a ṭialtu pa hi chiti in a tlok bakmi bel ah khan a pum ning in an paih. An paih le an kio le a thi lo. Kan an chial biak an tim an ti. Biak an tim le ka bia hlah u ka bia hlah u a ti hna le chiti an kio a thi lo tikah khan biak Pathian pakhat bantuk ah Greek mi hna nih an rak ruah le biak an timh. Ka bia hlah hna ka bia hlah u ti an ti an ṭi tuk le Patmos tikulh chungah thong an rak thlakmi a si e ti kha Efesa kan kal lio ah kan tourist guide pa nih an kan chimhmi si. Tuak hmanh u mu. Peter cu zeitindah a thih ti si ahcun Rome ah kan kal. Peter biakinn a thlan zong an thahnak a phumnak bak zong a biakinn tangah a um le cuka cun a va biakinn tiah kan van ti tawn lengmang mi khi a si i cucu a ding talit in an thah an thah ti si. James cu zeitindah an tuah ti si ahcun Jesuh a naupa James cu zeitindah an tuah si ahcun pe zakhat a sangmi biakinn a par pahlek ah khan an thla an rak hlonh an rak hlonh i a thi lo i a donghnak ah cun Jerusalem ah a lu an rak tan ti si. Bartholomew timi Nathaniel cu Turkey ram ah khin thilak in fung in an rak tuk ti si. Rang deuh in ka van chim lai kan caan a dongh a dongh lei kan kal caah nak ah khin vailam an rak tah le an rak thah ti si. Thomas cu India ram ah khin thilak in fei in an chunh. I Madras ram ah khin a um i kei India ka kal Bible siang kai ka kal lio hun mi na thang tuk i an kal dih kan zoh ve lan ti la tangka ka rak ngei ve lo le khual rak tlawn ding khin sila kei ka rak ka pial kho lo le ka zoh lo a biakinn ai thuhnak te pawl kha khika khin India ram ah atu tiang ah Madras khua ah hmuh khawh a si. Jew timi cu atu Bible Jew Bible chungah chapter pakhat te lawng ummi khi mu ma khi khi zeiindah a ti ti cun fei in thilak in an chunh tu kan theih ko. Paul nih cun kei cu zultu ti ai ti ve. Jesuh Khrih bak nih mei in a ka ceuh i amah zultu ah ti ai ti caah zultu ti ai ti i Emperor Nero nih khan AD 670 ah khan Rome ah khan a lu a rak tan ve. A lu a rak tan ve i cu a lu tannak hmun ah cun biakinn an sak le cuka biakinn ah cun va kal i kan va kal tikah Rome ah khin zeidah kan va hmuh khawh ti cun kha lio i an rak khihnak cincik te kha an rak hrennak cincik te kha a tang ah khin thlalang chung te an chiah le cucu kan va kal le kan va zoh le Khika kan kal ahcun mitthli lo he khi hmun a chuakmi cu kanmah ca ko hin a hlei in a hmual a um khun. Cu vialte cu zeidah ka chim duh ti si ahcun zumtu hmasa hna nih hin atu bantukin fahnak zumhtlak in zei bantuk dirhmun an dir zongah Khrih an rak tlaih le zumhtlak tein a rian an rak ṭuan an kalpi caah hin vawlei cungah hi tluk hin Khrihfa kan karhnak a si. Cucaah cun tuzan caan ah kum 25 kan lut a lut cuahmah mi kan nih kan Khrihfabu zong nih hin innchungkhar khar cio pumpak cio zumhtlak tein kar kan hlan ahcun hi Khrihfabu hi hi lawng hin a za lai lo. Hallelujah. Kan CLC lawng nih khan a zat hna lai lo ee. Hi hmun vialte hna hi minung thong thong tuzan ah nangmah le keimah zumh kan tlaknak thawng a si lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu zumhtlakmi sinun cu zeitindah Cathiang chung nih hitihin a van ti, zeitindah a ti ti si ahcun Luka thawngṭha 18 28 ahcun Peter nih a thawh i ti. Zohhmanh kannih cu nangmah zulh awkah kan inn kha kan chuahtak ko hna tiah a ti. Jesuh nih a leh i a si na chimmi cu a hmaan. Cun hihi kan chim hna, Pathian pennak ruangah inn siseh, nupi siseh, unau siseh, nu le pa si hna seh, fale si hna seh, a kaltakmi cu tu chan ah hin a let tampi in rulh an si lai i hmai chan ah zungzal nunnak a hmuh lai. Sinak nun in dawh Jesuh Khrih nih a rak chuakmi a si tiah ti cu zungzal nunnak lawng khi an kan kamh lo. A ca i zumhtlak tein tu zan zan ah Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah chungkhur khar pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah pumpak nun in Bawipa kan pehtlaihnak ah kan kal ko a si si ahcun atu chan hrimhrim ah hin kan fale cungah kanmah kan nun lio hrimhrim ah hin let tampi in Bawipa nih an kan rulh lawng si loin zungzal nunnak tiang zumhtlakmi sinak nih an kan phakpi lai. Cucaah donghnak ah sal ṭha zumh awk tlak ti thil fate ah Bible kan van relmi ah thil fate ah zumh awk tlakmi na si. Ka lunglawmhnak hi i hrawm ve. Thil lian ngang keng tlak tiang hin sal ṭha sal zumh awk tlak timi hi teh nang le kei cu dirhmun ah cun kan dir ve cang maw timi biahalnak he hin tuzan ah kan lawi hna la le kan dir rih lo cun dir khawh kan i zuam hna lai. Atu le bang cu kan Jubilee caan a si le Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah zumh awk tlak tein an kan khinhmi rian ah kar a hlang dingmi thil tampi a um. A ra cuahmah lai. Cu caan zongah cun hi hnu pin lei ah khanak let tam in kar kan hlannak ah tuzan i thawngṭha kan i hrawmmi hi Bawipa nih kan zate cah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kai lawm.